Sanibonani guys, today it's game day. Ice Tech Tournament 2026 ezobuya lapha bafethu. Nangibona vele ngiyaphuma Waterfall View gate 17. Lona lelingene ngalo. Ngizaze nithi mina wara kodwa lona lelingene ngalo. Same time vele sendleleni. We are on our way. Sanda kuphuma vele. Yeah. Ngibathe ngiyabheka vele le ndlela inobuhot fling yana. Kunini sihamba? Sibathe sihamba yanwebeka. Iloku yanwebeka ngicine nginyanya vele ngakukhuphula isound ngabe enzani ngesigubhu ngabe bokhona same time vele sisase on ngendlela ukuthi isigubha ngazi samele bo mami trend nayo le ndlela inokungibhora nyana man kube sisekasa at least kube sidlula ama crown nyana ngibe ngazi entertain la ndlela yabhora bafethu mara nje isigubhu silebele sisasho dlala mina phela ngidlala mina hawu abantu ekarini ngiyababhoreka ngikhona jo Nkosi yami mina ngithi angisifike la siya khona phela kunini ngibuza are we there yet ngizenzela ama grade 6 phela okay ngiyabona same time vele sesifikile Midrand Primary School it's about to go down here we go siyangena ngegate vele bafethu nangimina ke sengena manje nami ngicontent yami like engele yami uyangithola ngiyabona lapha na ke register vele nami mele ngabe ngilapha mara ngibalekile ngatha thingibamba ikhona yabo ngiblome isithu ngibona ukuthi izikhiphana ngizoyikosisa amasele ehlili line lathi ukuyehla nix ukuyehla vele nabona lapha nalama player agcwele bonke ba hungry vele ngatha mina ngida ngadecide ukushaya around vele ngithore ground abanye bayakhuphuka baqedile ukuregister lezi ndoda ngizwe kuthiwa sifike ngo4 egroundini since izikhinde kanje lapho kuqala ngo8 nebut okay asikhola sengiyabuya vele emaroundini wami sengishuta ama10 thandele favor lama favorites kahlahleleli bafethu okay sekuyisithulo phela manje sesime nge-tournament ukuthi icale sathi sirelaxile lapha basithi first game vele ngiyabona le game ngathi ngenzela kancane le waya badlala soft so eKasbek bekungeke ibe khona intena kanje okay angablom isithula lapha ngathi ukurelax angibona ukuthi isikhiphana ngisathi ngirelaxile kanjalo ngimangela yebo bayapi or kudlalwa ama 5 minutes na hayi ngiphela ama 5 minutes ke bafethu hey nibonile into yangeke isibhola nibonile yo hayi mina ngasaba ukugajwa shem ukuragwa ngiwe phansi bhu mina ukungiraga bongangiraga mara ukungwisa ngeke ukungwisa angeke mfethu serelaxile vele sokuyisithulo la nami ke ngilibele ngibusy la esidini bengine speaker bafethu yo bengine enhle ka speaker isound speaker nje into nyane yabona kuyajiva bafethu kuyasho ukuthi staff sami ngiyashaya ke siyashaya ubhunzi ayina ngibona ngathi full black He's gonna shoot it over. This ball is too weak for him. Suleiman, you see, get this, you man. Shut up! Take the ball. Take the ball. niyabona ke lana bafethu nani nisibone beyishubile kahle lapha bekungadlalwa lapha okay vele same time so kuyi prize giving manje so isikhathi serious nawubona lama trophy lama medal enobona la isikhathi esingithathile ukuthi ngwabali lapha naba vele bathi 96 4 414 wasale kwakho mara i414 ne9612 bayayifuna ukuthi kanjani same time vele it was nice bafethu sengisendleleni ngikhombe ekhaya ke manje mina ngihlala eMpumalanga kuphi mawulapha 700 trillion kilometers away from home okay sihamba ngiyazibuza ukuthi ngisurvive kanjani endleleni izayo cause le angingikhona and when days are dark androids make it darker bafethu android makes it darker yes la bekungaba 5 phela bekusabonakala mangifike efonini hayibo kumnyama thu
hhayi kumele ningidonate-eleni ngithenga ifoni awungeke. Same time vele ayi ngiyabona la endleleni sengomile ngasishayela pit stop nyana vele sangena ngaphuma fast imanager seyidlala ngama-light ngathi ubonile ukuthi angikhona mina wa-ona futhi baceda kwa-ona futhi bafetha ngabe sengiyindlela sengiyakithi-ke manje tomorrow is a Tuesday ngikhathele lapha isikolo kusasa mara ayisharp soyiceda nafethu.